ngagnanayon. Agulimek tayo, ket intay isagana dagiti bagbagi tayo para iti daytoy nga intay panaglualo. Ngarod kakabsat, dawa atikman kada kayo, tatumakder tayo. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Managayat ken manangaa si unay a Dios, at to'y kaming anak mo, nga umay agdaydayaw ken ka, ken mangliliwa, kadagiti kakabsat mi ngagladladingit. Kumamang kam ken ka, ket ikam italek daytoy kabsat mi ani Flora, babaen iti sakramento ti panagbunyag, ken panangarakop na iti pamati. Pakawanem kuma kadagiti nagbasulan na, ket alaem metten ditas sidong mo, daytoy ti dawaten mi itinagan ni Jesus nga anak mo ken apumi. Amen. Agtugaw tingad kakabsat. Kararag nga sa pasap, kakabsat, kumararag tayo as tatalek iti Diyos. Isuti mangipaay, tibiyag iti tunggal maysa. Iti tunggal kararag isungbat tayo. Ipaay mo tibiyag nga agnanayon, Apo. Ipaay mo tibiyag nga agnanayon, Apo. Apo Jesus, sika tinagungar kadagiti natay. Ipaay mo kad ti kaasim, ken makikaysa ka kumak, ken kadita pagaryam, daytoy kabsat mi, ani Mami Flora, dawaten mi ken kaaw. Ipaay mo tibiyag nga agnanayon, Apo. Ipaay mo kad Apo, takaasim kada kami amalmalday, anabati dito daga, tiliwliwa babaen iti panangawat mo ken kuana dita pagaryam, dawaten mi ken kaapo. Ipaay mo tibiyag nga agnanayon, Apo. Sikaan nang ibaga, ti mamati at dabiyag na nga agnanayon. Ipaay mo kad ti kaasim kada kam amin anatay, nang nangruna ti kabsat mi ani Mami Flora, tasapay kuma, tamaadda-anda ti biyag nga agnanayon, dawaten mi ken kaapo. Ipaay mo tibiyag nga agnanayon, Apo. Kararag apanggibos, Apo si katipuon ken panungpalan, ipaay mo kad takaasim, tapno dagiti nabunyagan ani kikaykaysa, iti panagtutuok ni Yesu Kristo, ken magi pagungar dan tumet tinaglorya na biyag. Dawaten mi ababaen ken Yesu Kristo nga inted mo kas tinapay ti biyag, may salakan to kumamet iti timpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga wanting gana. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. At tuy asumangbay ti musika. Is that an older than my friend? If you believe in yourself, if you believe there's someone who wants to love with you, you'll never be alone. Just learn to reach out and open your heart, lift up your hands to God, and He'll show you the way. And He said, cast your burdens upon me, those who are heavily laden, come
So dito yan po ti pakapigpigan iti grupo ti Musika Kinayat. No, at the cellphone nyo ako, mabalin nyo nga i-search ti Musika Kinayat live. Naka-live kayo data. Okay, this is our jingle. The Magnificent Seven, and welcome to Musika Kinayat! Ako'y nagpapadaya, kada kayo ang sumabay, baruan ang nama, nagsakiin ang ipaay, kapugan musika Kinayat, humay kami maglilingay, nagbay dumarang sa di ayan, kinatali na. Alang arot ka din yan, hinakangarot ang gaya, iwag sigurang-gurang, litay ketang ken sanaan, kapugan musika Kinayat, itan nati at duwal at ragsak, kapugan musika Kinayat, mapag-aram tuwiring na. Ano yan asumsumyan, dahito'y programa. Ano yan ang nagragsak, tiitin na. At ikang papadaya, kada kayo ang sumambay, baruan ang nama, ragsakiin ang ipaay, kapugan musika Kinayat, humay kami manglilingay, nagbay dumarang sa ni ayan, kinatali na. Alang arot ka din yan, hinakangarot ang gaya, iwag sigurang-gurang, litay ketang ken sanaan, kapugan musika Kinayat, itan nati at duwarag ragsak, kapugan musika Kinayat, mabang-arang tuwirig na. Ano yan asumsumyan, dahito'y programa. Ano yan ang nagragsak, tiitin na. Ano yan asumsumyan, dahito'y programa. Ano yan ang nagragsak, tiitin na. Get out! Wow. Ayan, and we are the Magnificent Seven! Ayan. Live na live dito yung Kabar 1, Daya, Bigan City! Ayan, thank you so Philippines! much. Ayan. Ken condolence po dagiti napanawan ni Ma'am Flora. Sop next. Stop that family. Yes. Condolence po. Ayan, mangipaay kami nga ro dagiti sumagmamano nga sunata nga mga pabang-arik na kada kayo. Kaya sino man dagiti kayat ng ag-request? Pakisurat na nga po iti papel. Papel nga dakulay na okay lang. Balin lata. We did.
puso. Ikaw